Ia somoini bako dingtangmancha Nokgipa Isolko mitelna namen kusi ong·bea. Sakantina nisoenggipa sakantina patiani aro tom·tomani mangrakani ong·begen ine anga bebe ra·a. Dingtangmancha chinga ia somoini bako 2025 February jao ia biapo dal·gipa All Garo Hills gimikni prophetic program-ko ong·atna gita biaprangko survey ka·enga, bachipak pandal rikgen, bachipak rikachoanirangko dakgen. Uni gimin ia biaprangko survey ka·aha aro ia biap namen nama. Uni gimin iano ong·atgen. Uni gimin anga iako aganatna gita ska, sakanti bebe ra·gipa A·chik a·songni je dingtang dingtang giljani aro mondolirangni denomination gimikkon ia biapo rimchaksoenga. Sakantin patianiko man·gen. Anga aganatna gita ska, jerangan neng·nikani gnang, problem gnang, ba sabisi, ba duk aro neng·nikani gnang janggi tanggiparang, ia biapona re·baemina, an·sengataniko, patianiko, tom·tomaniko, gapataniko, Isolni toko ia biapo man·gen. Uni gimin sakantin re·babo, ia biapo Isolni nokkol prophet katchinikgiparang re·baenga. Uni gimin sakantin nisoenggipa patianiko aro tom·tomaniko man·gen. Uni gimin sakantina patibeani ong·china, nisoenggipa sakantina anga sakantinan bless ka·atenga.